Mi amor, espérate, busquemos un palito. Me da miedo que ¿Qué le pasó a un leoncito que lo tiró al suelo? Porque no le gusta a lo mejor. A él, oye, a Leoncito le gustan no me gusta quemado. Ah, le gustan sí. ¡Sí! Lucas, no sé si te acordás cuando con la tía Marisol le hacía. ¿Qué va, Pilo? Está comiendo nada. Papi, Pero si le dan a calentar uno. mami. ¡Salud! ¡Salud! A ver, ¿qué? A vos la sentí. Y la Iti, la TikToker. Influencer. ¡Chica! ¡Oh, cuidado! ¡Te quemaste! Todo quemado. Lupita, ¿te quemaste? Cuidado, hijo, que no te vayas. Gonzalo. Gonzalo. La carevilla, la carevilla. Sí, se quemó el bototo. Lucas, ¿te quemaste tus bototos, no? Los regalos de la NASA. Los regalos de la Se está pagando en cuota. Oye, el olor a marshmallow que sale, weón. Oye, si hay que esperar a que se caliente, no quemarlo. Pues No hay que quemarlo. Leoncito. Dari, toma. Chica. Está caliente, toma. Nancy. Pero no me enfoques tan en... Sóplalo, sóplalo. Salud. ¿Te lo comiste ya? Toma, cómenselo. Mira, que no. ¿Cómo se marshmallow? Nashi. El pilo ya está dañado. El pilo se está quemando la pelada con tanto marshmallow. El pilo va a terminar sin ceja y sin pestañas. Hola. Tini. Ya te voy a poner un. Tini. Ya, está listo. Toma, yo te lo paso aquí. Quémate con el fierro. No, pero mira, así se saca. Mira. ¿Cómo? Dale. No, pero a la Benja le gustan fríos, Toma, Benjita, toma. Toma, bebé. ¿Sí le dio?